Hello mipite ho, kahin lim uve, keima Sunlai Cholha. Tunia ihoulimna diu chu ahile, Donald Trump in America President athaneina mangcha a, America gam ti talouva, vannoi pumpi kikhelna thei khop hela, thunei tah a executive order alhadoh thudol isei diu ahi. Donald Trump hi Republican Party a kon United States President a 47 channa ahin, nivei akaina ahi toh thon, tukum 2025 January tarik 20 a kon US President ahin popan tan ahi. Hitoh kilhona Donald Trump dia US President ahi theina ding hi tuchung achaina jong ahi kit in ahi. Hiche hi US Constitution dungjuiya United States President hi koiman vel ni kalvar presidential election kum ni den seh a um chu atet thei kit lou diu ahi. Donald Trump in term masa 2017 kum a akaidoh a chun United President ahi masat nikon executive order khat bou ana lhadoh e. Hinla tuchung a hin President ahin poh nikho masapen in executive order 26 jen alhadoh ngal in ahi. US President masa ho George W. Bush, Barack Obama le Joe Biden ho sanga executive order alhadoh hi gamcheng in atam pen in ahi. Executive order kiti hi United States President in athaneina mangcha a United States Federal Government ho anatoh ding thupeh apeh tina ahi. America akiti teng state 50 kiloikhomna ahi. Hiche executive order kilha dungjuiya US Federal Government noiya um state 50 hon ajui cheh diu tina ahi. Amavang executive order kilha ho hi US President athah le alui jin aki cancel peh to thei un ahi. Joe Biden in executive order ana lha 78 jen Pu Donald Trump in asuhmang peh toh kilhon in Democratic Party Biden le Kamala administration deilou nan Pu Trump in tolsenan anei jin voi asopeh jing lhon tan ahi. Donald Trump in President ahi hia natoh apat pei kit chu ahile, J6 rioter mihem 1500 court case neisa ho President hina ngaidam achan pei chu hi kit e. J6 rioters kiti hi phat masa Joe Biden US President akaidoh chung 2021 kum January tarik 6 nia Pu Donald Trump supporter hon Joe Biden President ahi di deilouna US Capitol aga attack niu chu ahi. Chule Joe Biden administration in TikTok ban abol kigot jong Pu Trump in postpone abol in ahi. Hichun US khangdong TikTok mangcha ho akipasah lheh in ahi. Donald Trump hin TikTok hi Chinese hon acontrol u adeipon, US gam a permit pelou ding ati ahi. Hinla TikTok hi Chinese ownership a kon United States citizens ho chohdohsah a, US government in 50% tabang ownership neisah ding ati ahi. Donald Trump in executive order alhadoh ho apoimo dehset get tabang sei u hite. Executive order akhatna, birthright citizenship suhbeina. United States gam a illegal immigrant hi mihem crore 1 le lakh 10 val um ahi. Donald Trump in hiche illegal immigrant chate ho American citizenship pelou ding policy agot ahi. Hinla United States Constitution 14th Amendment in koitaphat US gam sunga peng chu US citizenship rights anei ahin, Donald Trump thupeh toh kikal a ahi kit e. United States Supreme Court in kum 150 val jen ahin chepi ahitan, hinla Trump administration in koi jouse hiche birthright hi neithei ponte atin ahi. Executive order anina, World Health Organization, WHO a kon United States ki withdraw ding. COVID-19 pandemic, coronavirus hat laija, World Health Organization, WHO in phatah a avetsui ding dol avetup poi tia Donald Trump hin United States hi WHO a kon withdraw ding tia nivei abolna ahitai. WHO hin corona sin pendohsah China te chunga action alah ding dol in alapoi tia Donald Trump hi lunglhai lou peh ana hije. Donald Trump in term masa 2017 laija WHO a kon ana withdraw pen Joe Biden in WHO chu ana jop kit ahi. WHO, World Health Organization hi vannoi pumpi country 196 kiloikhomna ahi. United States in WHO budget hi hop nga lah a hop khat apehdoh jou ahi. Khenkhat in United States World Health Organization, WHO a kon apotdoh le US gam pampe ahi toh lhona US citizens ho health le damtheina lampang alhahsamsah din asei in ahi. Hinla khenkhat in United States withdraw akibol le WHO funding alhahsamsah a, World Health Organization natoh hi vannoija akhehnemsah din asei kit in ahi. Executive order athumna, Paris Climate Treaty a kon United States ki withdraw ding. Donald Trump in anivei channa dia United States hi Paris Climate Treaty a kon withdraw abolna ahitai. Joe Biden in amasapa chu ana cancel ahi. Paris Climate Treaty hi vannoi country gam 196 in 2015 kum a Paris muna ana kinopto nau chu ahile, vannoi temperature hi 1.5 degree Celsius khelsah lou ding atiu ahi. Tuletua hi vannoi temperature hi 1.3 degree Celsius ahi lai ahi. Vannoi temperature hin 1.5 degree Celsius akhel le mihem leiset a hinna dia hung hahsa ding ahi. Hiche temperature suhlhomna dia vannoi gam country jousen greenhouse gas emission hi suhlhom ding ati cheh u ahi. Hinla Donald Trump hin United States gamsunga hi oil le natural gas exploration bol ding anop jeh ahi Paris Climate Treaty a kon withdraw abol got jing ahi. United States a kona hi 11% vel vannoi greenhouse gas emission potdoh jou ahi. United States hi China bantah a pollution pendohsah gam ahiuve. Executive Order alina, illegal immigrants America gamsunga kon fully deportation abon uva deldoh hidiu. Abul langa ina sei bang uva America gamsunga hi illegal immigrants hi America gamsunga hi crore 1 le lakh 10 val um ahi. Hiche ho jouse hi Donald Trump in US gamsunga deldoh ding ati ahi. Hiche na dinga natoh apat masat chu ipi ham itile, US Mexico border lhang national emergency aphondoh a United States troops sepai 1,500 val jen asol ahitai. Chule drug cartels ho jong foreign terrorist organization tia aphonkhum ahi. Donald Trump in hiche drug cartels ho hi illegal immigrants ho toh avetchep ahi. Donald Trump in vannoiya kitha kimat ho hi drug cartels ho angoh ahi. Hiche hin US gamsunga crime asansah a, US national security chan asukhai tia angoh ahi. Executive Order angana, Gulf of Mexico chu Gulf of America tia khel hiding. Donald Trump hin Gulf of Mexico hi Gulf of America tia amin lheh ding ati ahi. Hiche Gulf of Mexico hi twipi lenpi tah Atlantic Ocean twikhanglen bahkai khat ahi. Hiche Gulf of Mexico twikol gam hi gam thum in akolkhum ahi. Hiche gam ho chu Southern United States, Mexico le Cuba ahiuvin ahi. Gulf of Mexico muna hin petroleum aumin ahi. United States gam a petroleum kimangcha se khu 14% tobang Gulf of Mexico a kon alahdoh u ahi kit e. Amavang alangkhat a Mexico President Claudia Sheinbaum in United States ten Gulf of Mexico chu Gulf of America tin kikhel u jongle, vannoi jin ana hetna banga Google Maps a kimu jing Gulf of Mexico akiti banga Mexico le vannoi jin Gulf of Mexico tia ahet jing diu ahi tin Pu Trump chu ana nilkal in ahi. Executive Order agupna, United States hin mihem nu le pa, male and female, bou a recognize bol ta ding. Donald Trump hin United States gamsunga hi mihem hi nu le pa bou a recognize hi ding ahitai ati. Numei hija pasal a kisem, alangkhat a numei hija pasal a kilesem ti ho um thei talou ding ahi. Donald Trump hin ahoulimna a women's sports, numei ho sports a pasal akichep ding akidei poi atin ahi. Hinla numei pasal a kisem, pasal numei a kisem, kiloikhomna LGBTQ, gay, bisexual, transgender and queer, kiti human rights campaigner hon vang United States Supreme Court a ka fight diu ahi atiuvin ahi. Executive Order asagina, United States ten foreign funding bol talou ding. United States in foreign gam a funding, sum le pai galmanchah kithopina ana peh jing ho velvetna ahi masang sea kha ding atiu ahitai. Tu le tu hin Israel le Egypt tilou gamdang jouse akha soh u tobang ahitai. Hiche Donald Trump policy hin Joe Biden le Kamala Harris phat laija Ukraine te galmanchah le sum le pai ja ana kithopi ho hatah a suhkhah ding ahitan ahi. Hiche Trump policy hin Russia le Ukraine gal ahin suhthip loija Russian President Vladimir Putin deidan a gal ahung kichai ding ginchat aumin ahi. United States foreign funding aumlou le aboi kit ding a chu ahile Africa gamsunga PEPFAR noija HIV le AIDS suhbei dia na kitong asuhkhah kit din aume. Hiche PEPFAR hi President Emergency Plan for AIDS Relief akitin, George W. Bush in 2003 laija chu mihem crore 1 le lakh 26 chen HIV AIDS natna kon ana huhdoh ahi. United States foreign funding a konin jong vannoija malaria natna vei ho mihem crore 1 le lakh 63 val jen ana huhhingin ahi. Executive Order getna, Declassifying the Assassination of US President John F. Kennedy. John F. Kennedy kithana thuguh japi het a phondoh hiding. Declassifying kiti teng thuguh kisel jouse public het dia phondoh hiding tina tobang ahi. Hiche Executive Order hin US President John F. Kennedy keu hilouva asopipa Robert F. Kennedy le Martin Luther King Jr. jong ahop than ahi. John F. Kennedy hi Democratic Party a kon ana kaidoh United States President a 35 na ana hije. Ama hi 1963 kum a ajinu toh Texas khopi a United States President car a japi maija a kitol lai hon a anung lama kon meithal a ana kaplih u ahi. President John F. Kennedy sopipa Robert F. Kennedy jong hi Democratic Party a kon 1868 kum a US President atet got jeh a ana kithat ahi tin akiseije. Martin Luther hi vannoija mi minthang tah khat ahi. America Baptist minister ahin, Nobel Prize winner jong ahin ahi. America gamsunga Negro mipite dia civil rights movement langa lamkai lentah ana hije. 1968 kum a chu ana kithat ahin ahi. Hiche American history a milen thum cheh kithana mystery tia kihe ho kithanau thuguh japi hetna a kiphondoh niteng America gam chu unity kipunkhomna ahin lhut be dem, ahilouleh disunity kikhentelna ahin lelhut jo dem, ana galdot mei ju hite.